4 di juli, dos dia pasá, Parlamento di Aruba ku un mayoria sostení dor di frakshon di mep i frakshon di Raiz a duna aprobashon di e lei di Nan ta mi Landsverordening Tijdelijke Fase, di e lei di fase. Mi kier expresa mi gratitud una bes mas na fraccion di mep y fraccion di Raiz pa e aprobacion aki pa e Fondo di Asistencia Social di Emergencia cu pa casi dos aña largo ta e instrumento pa yuda miles y miles y miles, pa ta exacto 12.246 tata, mama, hoben di famia den momentonan mas dificil nunca visto na Aruba y na mundo. Lamentablemente, partido avp, partido mas y partido Accion 21 a vota contra. Pero no obstante e voto contra di avp, e voto contra di mas, e voto contra di Accion 21, contra e ley di fase, contra e yudansa di fase, Parlamento di Aruba cu un mayoria a acepta y aproba e ley. Danki na e aprobacion di fraccion di mep y fraccion di Raiz, fase a haya su base legal. Su base legal pa tur e yudansa duna durante e lunanan di mart binti, cu a cuminsa, e pandemia cu a cuminsa na mart binti binti, pero durante lunanan di april te na su ultimo luna e aña siguiente, binti binti un, aña pasa. Tur e yudansanan cu legitimamente famianan ta tin mester, ciudadanonan ta tin mester, e yudansa ei a haya e base legal, Aruba a autorisa e base legal pa e Fondo di Asistencia Social di Emergencia, e 950 florin cu a wordo duna durante e momentonan di mas dificil pa tur esnan cu ta cu a bin na remarca pa haya yudansa di fase. Tin esnan cu a haya menos, depende di kico ta ta nan entrada of nan ta ta part-timers. ZZP'ers tambe a haya yudansa, nan ta ta un tiki mas. Pero Aruba su humanidad pa pa su próhimo, pa yuda tur ser humano ku ta hasi bida na Aruba. Sin importá bo nashonalidat, sin importá si bo a nase kinan òf nò, Aruba a yuda tur ser humano ku a bin na remarke pa e yudansa di fase. Klaro ku e base legal tambe awor aki e lei ta duna e posibilidat pa den un periodo di sinku aña tuma medida kontra esnan ku por a hasi mal uso i a hasi mal uso di fase. Mi ta kinanan komo e minister enkargá ku fase durante e gobièrnu anterior, mi ta kinanan pa defendé fase. Mi ta kinanan pa defendé e yudansa duná na tur e siudadanonan ku legítimamente haya fase. Na tur esnan, na tur e siudadanonan, total 12.246 siudadanonan i siudadananan ku haya fase, mi ta kinan den nòmber di gobièrnu di Aruba pa defendé e yudansa di emergensia sosial ku bos ta tin mester, e programa ku nos a introdusí ora ku 13 di mart aña 2020 e promé dos kasonan den sala aki a wòrdu anunsiá. I di ora ku e covid e promé dos kasonan a wòrdu anunsiá, konsekuensianan a kuminsá wòrdu sintí. Hendenan a kuminsá wòrdu mandá kas. Hendenan a kuminsá wòrdu kitá for di trabou. I e desenvolvimiento di e konsekuensianan di covid 19 i e pandemia tabata funesto pa nos pais i mundu henter.